Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга дьахталлар республикатааҕы съезтэрэ саҕаланна. Улахан тэрээһиҥҥэ 500-тэн тахса делегат кэлэн, күн бастакы ыҥырыгар 14 площадкаҕа арахсан, ийэ-аҕа эппиэтинэһин үрдэтии, дьахтар доруобуйатын бөҕөргөтүү, демография, дьарыктаах буолуу онтон да атын боппуруостары дьүүллэһэллэр. Ол курдук бастакы нүөмэрдээх түһүлгэҕэ алтуонча делегат кыттан, төрөппүт эппиэтинэһин туһунан республикатааҕы сокуон бырайыагын ырыттылар. Бэлиэтиир буоллахха, оҕо иитиитигэр туһуламмыт маннык хабааннаах докумуон Россияҕа аан бастакытын оҥоһуллан, бу күннэргэ норуот депутаттара Ил Түмэн учараттаах сессиятыгар дьүүллэһэллэр. Самай сүрүнүн этиэм этэ. Бу сокуоҥҥа биир олох ураты туох баар ыйыы баар. Ол онно маннык диэн. Ити сокуоннар оҕону көрөр-истэр сокуоннар тэрилтэнэн толоруллубат буоллахтарына, биитэр куһаҕаннык толоруллар буоллахтарына, эппиэтинэстээх киһи, холобур миниистир, холобур баһылык, чахы олох бэйэтэ эппиэттэһэр сокуоҥҥа. Ити оһуобайа уратыта диэн.